Hey, I gotta jump in here, We talking about Kwame Nkrumah. Kwame Nkrumah. Kwame Nkrumah. That's right, Kwame, which means Saturday. He was born on a Saturday. Nkrumah. That was Ghana's first president. That's right. He was a politician and a revolutionary. He brought Ghana to independence in 1957. 1957. 2 years right, boy, y'all. That I ain't hear nothing about this in school. They ain't make no stories about nothing. The first president and the first independent country in Africa, Ghana. That's right. By the president Kwame Nkrumah. Kwame Nkrumah. Why is he important? I'll give you several reasons. He's an independent leader, and that's something that we need to know more about. He's an independent leader. He's also a Pan-African. A Pan-African, that don't mean that he cooking stuff, African stuff in a pan, okay? Pan-African, look it up, okay? He also believed in a socialist system, and above all else, he was a symbol of African leadership. And you know that was an instant code back then. Bow. You can't be no leader. We ain't got no leaders nowhere. Yes, we do. So you come on with me, and I'm gonna show y'all. I'm gonna prove to you. Come on, go with me. Cause we going to the mausoleum that was built for Kwame Nkrumah. We gonna go to the mausoleum. I'm walking down the sidewalk, as you can see me. You see me now? Walking down the sidewalk. You gonna go and see the mausoleum. So walk with me, and we can visit the place where both for us all in this whole structure helped North Korea actually help build it, and it's a structure, and it shows the growth. It shows the prosperity and growth of Ghana and Ghana's people, and the strength that it represents. So come on, walk with me, y'all. You ain't scared to walk with. Because I know some of y'all gonna want to go there in person, so I just want to y'all taste of it. So come on, go with me to see this great man's mausoleum. And you can see it here, right here in Ghana, Accra. Moi je suis un sauvage, j'étais né un sauvage, je vis la vie d'une sauvage, et quand je mords un sauvage, moi je suis un sauvage, j'étais né un sauvage, je vis la vie d'une sauvage, et quand je mords un sauvage. Moi je ne vois personne, tout seul, je préférais comme ça. Sous Dieu et tous les rimes je crache. Pour peu, courage dans mon cœur comme un ours. Hey. Je représente le sud et quand je regardais mon vie, oh yeah, c'est une mood, hein. Yeah. Je représente le sud. Et quand je regarde mon vie en l'entier, c'est une mode. Je suis un sauvage, j'étais né un sauvage, je vis la vie d'une sauvage, et quand je mords un sauvage, moi je suis un sauvage, j'étais né un sauvage, je vis la vie d'une sauvage. Et quand je mords un sauvage. Tout le monde sait que j'ai un sauvage. Je dis merci à Dieu pour la musique où je mis mon âge. J'ai perdu mes amis, trop pour mon âge. Maintenant je fais vacances, j'ai une beau plage. Yeah. Je représente le sud
Et quand je regarde mon vie en entière, c'est une mood, hein, yeah. Je représente le sud. Et quand je regarde mon vie en entière, c'est une mood, je suis un sauvage. Sauvage, j'étais né un sauvage. Sauvage, je vis la vie d'une sauvage. Sauvage, et quand je meurs un sauvage. Sauvage. Moi je suis un sauvage. Sauvage, j'étais né un sauvage. Sauvage, je vis la vie d'une sauvage. Sauvage, et quand je meurs un sauvage. Sauvage, moi je suis un sauvage. Sauvage, j'étais né un sauvage. Sauvage, de regarder mon vie, oh yeah, c'est une mood, hein, yeah. Je représente le sud. Et quand je suis sauvage. Sauvage, et quand je meurs un sauvage. Sauvage.